Off-Road Cycling Challenge 2020-ko mejal Sonibar salo North Garo Hills a·jani Skotong Resubelparao skanggipa changna ong·atangaha. Skanggipa changna North Garo Hills-ni Resubelparao cycle salsosataniko Aoe Pedalers Club ong·ataha. Skanggipa changna cycle salsosataniko ong·atanio sak 30-na bate jolni chadambe bi·sarang bakko ra·angaha. Cycle salsosatanio first-gipa Deba D Sangma, second-gipa John Andrew G Momin, third-gipa Sengsrang G Momin ong·aha. Bilsi 15 ong·giparangko salsosatanio skanggipa Lisat K Marak, gnigipa Stephen Marak, gittamgipa Welbiang K Sangma ong·aha. Off-Road Cycling Challenge-ko ong·atani miksonganikoba Aoe Pedalers Club-ni President Changrik M Sangma talataha. Da·alo skanggipa changna North Garo Hills-o Aoe Pedalers-rang, Aoe Pedalers Club Off-Road Cycling Challenge 2020-ko ong·ataha, cum awareness on fitness mo. Unigimin ia ong·atanio namen chisokba ong·aha, participants-rang 30-na batpileno participate ka·aha, aro namen bisong excite ong·aha, aro bisong salangaha ine nikatna gita man·a. Aro ian dakgiparangko ong·atanirangko an·ching nikprena gita man·ja, maina iarangko ong·atna gita nangchongmota. Off-Road Cycling Challenge, iarang an·ching state level-rango ba an·ching national level-rango salna gita cholrang ong·genmo, unigimin ian dakgipa platform-rangko nanga. Aro iako ong·atan baksa fitness-ni bidingo chinga awareness-rangko on·enga. Maina cycle salanira an·chingna namen gamchatgipa ong·amo. Unigimin iarangko chinga awareness on·jolna gita da·al ong·ataha. Cycle salgenchim ong·ode an·ching nikna gita man·a, an·ching kramchirang ong·ata aro ia be·ena an·sengani naljokaniko on·amo. An·chingni ja·jakrang mangrake donga aro an·chingna ka·tongna namanirangko on·amo. Unigimin ian dakpile health benefits-rang ong·a. Unigimin jekon manderang cycle salchina ingipao chinga cycle saltaichina, an·chingni North Garo Hills-o ba an·chingni wilwilao Resu-o ba North Garo Hills-o ba Meghalaya cycle saltaichina ingipao chinga iarangko awareness on·na gita chinga da·al Off-Road Cycling Challenge-ko ong·ataha. Ia salani jekode bang·a chadamberang ianona re·bae excite ong·genmo. Excite ong·eming cycle-rangko brena gita man·gen aro ra·na gita man·gen aro iako jakkaltaina gita man·gen. Aro uasan ong·aija ian bisongna platform ong·gen. Ian dakgipa cholrangko man·genchim ong·ode bisong state level-ona doangna gita man·gen. State level-ona doangasa ong·aija national level-ona doangna gita man·genmo. Unigimin ian chadamberangna chol ong·a. Unigimin mitelna namnika pilak dakchakgiparangko, dingtang dingtang team member-rang chingna dakchaka, Aoe Pedalers-ni member-rangko mitelna namnika aro motocross-ni dilgiparangko mitelna namnika, bisong chingna bang·arangko dakchaka. Aro dingtang dingtang songni nokni manderang tangkarangko on·gilerang chingna dakchaka, iarangnaba mitelna namnika. Aro ianona chief guest sokbagipa ia nikatna gita man·enga. Madam Cherime R Sangma aro dingtang dingtang DSO aro an·chingni dilgiparang, DSA-ni member-rang bisongba sokbaeming chingna ku·monganiko ba dakchakrimaniko chingna on·enga. Unigimin bisongkoba, chief guest-rangko mitelna namnika, na·simangni ching baksa bakko ra·enganina. Unigimin mikkangchi na·simangni dakchakaniko man·angkugina chinga bebera. Unigimin an·ching mikkangchi indakgipa Off-Road Cycling Challenge-rangko ong·atangkunamo. Jekode ian dakgiparangko ong·atanichi an·ching chadamberangna, youth-rangna an·ching encourage ka·aniko on·na gita man·gen. Aro national level-rangona sokdoatna gita man·gen. Aro uasan ong·aija an·ching cycling-na ba an·chingni manderangna an·ching health benefits-rangko on·a, iarangkoba an·ching aganatna gita man·genmo, awareness on·na gita man·gen. Unigimin iarangkosan agana, sakantikon mitela, iano bak ra·enggipa sakanti participants-rangko mitelna gita namnika. Aro iano nina i·bagipa sakantiko mitelna gita namnika, aro na·simang media-ni manderangko mitelna gita namnika. Unigimin anga Aoe Pedalers-ni President Changrik M Sangma, iako agane angni agananiko matchota, pilakkon mitela. Hello, jong Deba D Momin. Ian skanggipa Off-Road Cycling Challenge Resubelpara, jekon Aoe Pedalers-rang da·al organize ka·achim, uno ian skanggipa position-ko man·jok uan Deba D Sangma. Acha jong, na·ara da·al na·a ia skanggipa Aoe Pedalers-rangni competition-o na·a maidake feel ka·a aro na·a maikobarang ia Aoe Pedalers-rangni gita ba saksa participant ong·e maikoba agana sikenchima jong na·a? Anga man·atade ka·dongjachim indiba maikai Nokgipa Isolni dakchakanichi anga iako chena gita man·aha, uni gimin dingtangmancha Nokgipa Isolko mitela. De, mitela, aro una agreba na·a maikoba aganatnarang skanggenchim ong·ode, aganatna man·kugen jong. Mikkangchi na·simang dakarango bak ra·na sikode man·gen. De, mitela ne. Ian skanggipa, gnigipa position ong·amo, da·alni bako. Jekon an·ching ia Aoe Pedalers-ni gita first time Off-Road Cycling Challenge-ko ong·ataha. Unigimin anga ia second position ong·gipa saksanko sing·na gita sikengachim. Na·a iano sale na·a maiba kusinirangko man·ama? Oe, anga iano sale bilongen kusi ong·a. Maina physical fitness bilongen man·a. Aro an·senga be·enira an·senga dingol ong·ate an·senga man·a. Aro track-rang dakpile nama aro organizer-rangko mitela. Ian skanggipa Resu-o dakgipa cycle competition-ko ong·atanigimin. Degen a mikkangchina chadamberangnaba nang·ni ripengskarangna na·a ia cycling-ni bidingo maikoba agandapanirang donggenchima? Oe, anga agana sikamo kusi ong·a daka sing·aniko mitela. Skanggipa iarangko cycle-rangko salim an·ching bilongen be·enni an·senganiko aro bilake rakkina man·a, mainanoba saa ding·anirangko naljoke rakkia. Iara exercise ge·sa ong·a. Aro plus bilongen iara sports-niba ong·a, unigimin namgipa maibarang ong·a, events ong·a. Unigimin ka·sabae pilakan chadamberang gimikan bakko ra·babo iano. Ian skanggipa Garo Hills-o ba North Garo Hills-o mo, first time off-road cycling-ko ong·ataha. Unigimin ian dakgipa off-road cycling-ko ong·atanion na·a maiba excite ong·anirang ba ian dakgipa program-rangko mikkangchi ong·atna agananirang donggenma? Oe, iani giminde maina iara ge·sa off-road cycling-ara track bilongen raka ian skanggipa ong·a. Indiba Garo Hills gimikon skanggipa ong·gen. Maiba off-road cycling-de. Maina track-rang bilongen nama ga·sua aro organize-rangko mitela. Ia ga·sugipa event maiba track-rangko tarianigimin namgipa maibarangko. Mikkangchi na·a dakgipa grassroots level-rango na·a champion ong·enga, da·o state level ba national level-rango na·a participate ka·na, bakko ra·na gita na·a mikkangchi maiba ja·ku de·anirang donggenma? Anga chanchanchi state level, national level-rango bak ra·na, mainanoba anga ian skanggipa ong·chia ia an·chingni maiba Garo Hills-ode dakgiparangko ong·ata, unigimin mikkangchi angaba Shillong-rango mikkang bilsirang iange bakko ra·na sikenga aro kusi ong·enga. Mitela, ian Awe Pedals-ni skanggipa changna Off-Road Cycling Challenge 2020-ko ong·ataha. Aro ia ong·atanio saksan aro skanggipa Deba ong·ahamo aro gittamgipa Singsrang G Momin, uamangko mitela namnika. Aro ian bisongna uamangna platform ong·a. Jekode bisong state level-ona sokdoangna gita man·gen aro state level-osa ong·aija bisong national level-oba sokangna gita man·gen mo. Unigimin iarangan platform ong·a. Unigimin mitel na·simang participate ka·anina mikkangchiba na·simang namdape dakanggen, bebera·a. Mitela. Volunteer-rang, officer team, eba chi on·soba chi, chi, chi. Ian gittamgipa ong·a, Singsrang G Momin, bia da·alni Off-Road Cycling Challenge Students salanio bia gittamgipa ong·aha. Unigimin ian dakgipa Off-Road Cycling Challenge-o sale na·a maiba excitement-rangko man·ama, ma kusi ong·anirangko man·ama? Man·a, dingtang an·ching sing·enggiparangko mitela. Iano angan ia skanggipa changna salaniko dakaha. Indiba bilongen neng·ani ong·a aro indiba dikin din rogiparangna bate be·enrang an·senganirangko man·gen, dakgiparangko dakanirango. Aro iako salania bilongen kusi ong·a. Aro bilongen ramarang namjabea. Uarangko chinga neng·bee salaha aro inono sokbae anga gittamgipa position-o man·eani anga bilongen kusi ong·a, mitela. Jolding Wari sokna skang niatgenchim ong·ode ramarang namen namja, ian off-road ong·a. Haida cycle-rangko de·tomerang salna nangnaba donga, screw-rang nangnaba donga. Ia ramarangni bidingo na·a maikoba aganatna gita man·genma? Ia ramarangko anga an·tangba badiabarangode sikdoroe saljok. Aro ramarang bijakmarang gaknarang am·aha. Iarangko dakanio bilongen neng·ani ong·a. Mikkangchi na·a ia Off-Road Cycling Challenge-ni bidingo na·a maikoba chadamberangna ba nang·ni ripengskarangna na·a maikoba aganatanirang donggenma? Iako salani bilongen an·senga, an·senga aro be·enna namgniba ong·a. Angni ripengskarangba changgipino ia dakgipao bakko ra·kuchina aro indin roaigija ia dakgiparango bakko ra·pachina gimikkon mitela. Ian skanggipa changna North Garo Hills-o ba Garo Hills-o ong·gen mo ian Off-Road Cycling Challenge-ko ong·ataha. Iarangko an·ching nikrongna gita man·ja. Unigimin ian opportunity ong·amo an·ching chadamberangna jekode state level-o ba national level-o sokdongna gita man·gen. Unigimin iani bidingo na·a maikoba aganatna gita namnikgenma? Ian skanggipa ong·a, off-road cycling-de. Ian skangode uan ia field-rangosa ong·ataia, chingni chonchon mitingrangode. Indiba ia dakgipa rama namgijagipa ramarangko ong·atanira gipin gipin da·o gita district level-rango, Meghalaya meet dakgiparango ba salaina gita man·gen, ino cheanggiparang, iakosan mitela. Mitela, Singsrang G Momin, ian gittamgipa ong·a, unigimin na·simang jakparangko dokatna gita man·gen mo.